Yun PCX 160 Road Sync connect to phone. Ayan, magda-download kayo nito. Road Sync app. Honda Road Sync app. Tapos connected to PCX. Ayan, ko-connect nyo lang yan. Ayan, next. Na na natin yung mga ibang Next. Allow. Next nyo lang. Allow. Tutorial. Ayan. Next. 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 Next nyo lang. Next. Ayan na. Lumabas na. Honda Road Sync app. Safety warning. Ang galing na ito. Kapag nakakonect siya, hindi ka makakapag dito. Safety features. Ayan. May navigation na agad dun. Tapos, voice search. Press right to start place. Say place or address after the beep. Bulacan. Ayan. Ay, ito pala. Sample lang natin. Voice confirmation failed. Ito pa. Voice search. Press say place or address after the beep. Bulacan. Bulacan. Searching for Bulacan, Bulacan. Ayun, Bulacan, Bulacan. Sinerch. Ayan, Siguro kailangan may internet kayo. Bulacan 18.9 miles. Ayan. Press right to start loading navigation. Click nyo lang yan. Press left to cancel. Lalabas na dun sa panel. Navigation options. Press left east on Conchita toward M. Dela Cruz Street. Tuturuan Then turn niya left onto M. Dela Bali na ako na siya sa Google Maps. Head east on Conchita toward M. Dela Cruz Street. Then turn left onto M. Dela Cruz Street. Tapos, dito nyo ko-kontrolin sa In 0 meters. In Ayan. 0 meters. You're back online. You're on the fastest route. You should reach your destination by 2208. Tapos, X na In natin. navigation. Press navigation options. Press left to end navigation. Press right to repeat navi guidance. Ayun, Long press left to nagsasalita return siya. to menu. End navigation. End Press right for navigation. yes. Yes. Navigation ended. Main menu. Tapos, pag music Loading naman, Spotify. Spotify naman, yun, lalabas din doon sa panel. Music connected. Long press left to return to main menu. Press right for next track. Ayan, Press tumutugtog left na for siya pause dito. or play. Pag i-next nyo naman yung kanta, ito lang yung next. Ayun. Pwede yan kung nakakunik kayo sa mga intercom nyo. Tapos, dito nyo na lang kukontrolin sa panel. Saka sa switch. Yung switch na to. Makikita nyo rin dyan yung Spotify nakakonect. Oh, ha? Saka, maganda to kasi hindi siya yung lolobatin katulad ng Y-Connect. Yan, di ba? Alright. Pupunta lang kayo sa Road Sync app. To. Yan, Road Sync. Tapos back nyo na lang. Ito. Main menu. Tapos messages. Voice search. Press Pag right to start messages, contact lalabas search. din doon. Voice search. Yung voice search na yan, pag nakakunik kayo sa intercom nyo, magsasalita na lang kayo doon. Freehand na yun. Hindi nyo na kailangan magpindot-pindot pa. Yan, Main diba? menu. Volume, yan, call. Pag may call, tawag. Lalabas lahat dito yan sa messages. Diba? Ang galing. Ang galing. Ayan. Ito yung bagong PCX Road Sync 160. Alright, pag-aralan pa natin yung mga iba. Tapos, update ko kayo sa video. Okay, thank you very much.